Paling buka. Oke, kan sekarang barang guys. Kalau nasi kumbu ya bisa biar rame ya ini bisa jangan ngomong. Langsung kan leh. Khoi Hangkoni District Hospital tini 26 Ashambari Constituency ni Tipra Motha ni West Bachaibari Mushak Kamini Chakra Punkhiraini Shakhamia ni Shakhamia na nogoi Chuba Khaina ni Buskango Agwk Faika Tipra Motha ni Adongsong Amshmi buya bini nokhoni bororok baibo thaisa thani kok shalaika Arab hai manja Tipra Motha ni White KF Khoi Zonal Chairman Boramgana Bishu Deborma tai Khoi District Working President Boramgana Tiri Deborma Adongsong Balakin hambai chung tini sabis asram bare ningai chung Tipra Motha ningai tini YTF te Tipra Motha ningai chung tini chino jaga proses chukje ya nokongni borok tini takho bakra pongkirai Deborma Pochim Basabere District ni bo thanai kisu din sigang bini kaisi sajaringka stone gallbladder stone yagulo bini thirok balai komgai te bongni rang puisa rok chu yangai te sak rok phulai jang noi chung khanai manka chini YTF ni bisingtei te yauni yagulo chung tini khoi hospital phai tini chikon sa chini khoksa khuni ja chuksak tung borong phai chubai manka amoi balai khakchangka te balai hambai ma borong jara YTF ni siklasong borong phai dai বিভিন্ন জায়গায় খবর নাহারমান bisingtei chung tini borong bisingtei chung chubai manka almoga balaken hambai te buskam salau maikel chung tin buga grani progman bisitei chung buskam salau baikel tem choi thangonai amoi chung balai no khasaka te balai to khaka buskam salau te babakel chubalai halai manan ni aspo